Jăn kâo ƀiă mơ̆ng hlăm ƀăng jư̆, mơ̆ng čar Irak weh kơ Việt Nam. Leh tơm prŏng jơ̆ng kâo djuai ƀat, dua sa čô đe khăp hlăp khăp đuñ. Kâo dua nanao, dua nanao mâo mâo ƀuh. Leh tơm prŏng jơ̆ng kâo djuai ƀat, dua sa čô đe khăp hlăp khăp đuñ. Jăn kâo ƀiă mơ̆ng ƀăng hlăm jư̆, mơ̆ng čar Irak weh kơ Việt Nam. Leh tơm prŏng jơ̆ng kâo djuai ƀat, dua sa čô đe khăp hlăp khăp đuñ. Kâo dua nanao, dua nanao mâo mâo ƀuh. Leh tơm prŏng jơ̆ng kâo djuai ƀat, dua sa čô đe khăp hlăp khăp đuñ. Kâo dua nanao, dua nanao mâo mâo ƀuh. Leh tơm prŏng jơ̆ng kâo djuai ƀat, dua sa čô đe khăp hlăp khăp đuñ. Kâo mơ̆ lai đeh điêt ti čar Việt Nam. Lu snăk yơh. Ƀiădah kâo duah mơ̆ng knuê mâo ƀuh sa čô ôh. Ti phung dua dih. Kâo anei ơ khua. Hriê ti anei kâo lač. Kâo anei ơ khua. Diih hriê ti anei kâo lač. Brei diih nao jŭm dar anei kơ kâo. Leh anăn dua phung đeh. Leh anăn ba diñu ti anei kơ kâo. Săng leh kah? Khua ơi, mơ̆ng aguah kâo hiu dar mơ̆ng yŭ truh kơ ngŏ. Mơ̆ng dhŭng truh kơ dưr, dăng jŭm dar leh, êmăn mơ̆ ai. Khua brei wê mniê dih nao. Êmăn snăk hĕ? Lui, lui kâo mluk mniê dih. Dlăng si ñu wĭt lač kơ kâo. Bi ih si ngă? Kâo hĕ khua, mơ̆ng aguah kâo nao êlâo, nao êdei, nao kđiâo, nao knuă, dar jih kơ mnơ̆ng anei, mâo ƀuh sa mta mnơ̆ng ôh leh khua. Khua brei mniê dih nao yơh. Ih nao yơh ih. Ih nao yơh. Thâo leh, amâodah khua nao. Djŏ leh, djŏ leh, djŏ leh, djŏ leh, djŏ leh, djŏ leh, djŏ leh. Ară anei diih nao amâodah djiê? Kâo nao, kâo nao, kâo nao, kâo nao, kâo nao, kâo nao. Êmăn bi mĭn ai. Kâo khua, kâo khua, kâo khua, kâo khua. Ih. Blŭ êlâo kơ. Ơ khua ơi, knuê anăn lah. Kriêp. Dôk guôn ih blŭ, truh kơ aguah mgi ăt ka jih klei mơh. Bi ih. Khua, knuê kâo hŏng mniê dih lah, hiu duah, hmei ƀuh mâo sa phung mtam. Sa phung. Tŭ đru leh. Čăt đuĕ dăp bĕ khua. Ui. Nao, tui guôn kâo. Êmăn ai lah. Êgah mơai. Hai, kâo lač leh kơ diih, diih amâo hĕ ƀuôn ala mtao klei hdĭp hlŏng lar. Drei nao leh dơ̆ng mơ̆ng mrơ̆ng anei truh kơ mrơ̆ng dih, dơ̆ng mơ̆ng êa anôk anei truh êa anôk mkăn, êmuh dŭm čô phung ăt arăng lač, diih amâo hĕ ƀuôn ala mtao klei hdĭp hlŏng lar. Djŏ leh. Mâo kơ, mâo kơ. Đăm huĭ ôh phung čô ah. Dlăng ƀô̆ mta kâo čhat čhat. Ƀiădah kâo čhat čhat. Kâo čiăng hưn dah kâo jing mômô anăn jăk siam êdi. Siam, anăn siam, anăn siam. Snei anăn kâo. Anăn kâo Mtô. Siam, siam, siam. Ê, kâo gơ̆ jing Mčô. Anăn bŏ ênŭm kâo jing Mtô. Mtô Mčô. Ya diñu knhâo ai hă? Diih knhâo boh êdi boh anei tŏ mơh. Kăn diih knhâo msĕ hŏng kâo leh. Ntŭng anei lač. Ơ phung čô, kâo jing pô djă ƀuôn ala mtao hlŏng lar hlăm knga. Lu klei mơak hlăm čar kâo. Năng lu klei mơak mơai. Wow. Năng anei. Lêñ hla ênjin. Ôi, yuk hă. Ô, lêñ game. Ô, klŏ si ke. Ôi, mñam beer. Ô, bi čăm. Si ngă diih ƀuh? Ti mâo jăk. Tui hluê kâo, kâo srăng brei kơ ih mâo lu klei mơak hlăm ƀuôn ala mtao kâo. Lui, lui, lui. Ơ Tuôn, brei kâo nao hŏng ih. Ih dưi, dưi yơh, khei điêt hă. Kra, kra, kra. Kra ơi, găp lui yơh, đăm hluê mniê anăn ôh. Ñu lač ñu mâo ƀuôn ala mtao hlŏng lar. Amâo djŏ ƀuôn ala mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar ôh. Dlăng ñu amâo jăk ôh, đăm hluê ñu ôh. Kra. Lui wĕ. Ƀuôn ala mtao hlŏng lar, amâodah ƀuôn ala mtao klei hdĭp hlŏng lar kơ msĕ sơăi. Mâo hlŏng lar kơ ti leh anăn. Ti anôk ti čar nao nao yơh. Đăm ôh, đăm nao ôh, Kra. Ƀuôn ala mtao hlŏng lar, amâodah ƀuôn ala mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar. Đăm nao ôh. Jŭm msĕ snăn mơh. Lui. Tơdah ih amâo nao, đăm lŏ blah ôh hŏ. Kra, Kra. Nao drei, drei. Kra ơi, đăm nao ôh. Kra, Kra, đăm nao ôh lah Kra. Kra ơi. Kra. Ih dlăng klei ktang kâo anei. Bưi, ti anôk găp Kra drei nao ơ? Găp Kra hluê hŏng mtô Mjâo leh. Phung găp ơi, tui si kâo mĭn, grăp čô mâo klei ruah mdê mdê, klei dưi, amâodah klei hơăi mang, kbiă mơ̆ng klei ruah sơăi. Ară anei, găp Kra ruah hluê leh mniê mtô Mjâo. Pơ drei, drei čiăng lui mang hĕ? Jih jang drei gĭr wĕ, nao duah ƀuôn ala mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar. Pai ơi, gĭr yơh Pai ah. Gĭr yơh Pai ah. Nă, drei ƀăt nao bĕ. Phung adei ơi, phung adei mrâo dlăng leh hdră mđung rup ƀuôn ala mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar kdrêč 2. Jih jang drei lŏ wĭt lač hŏng amai klei êmuh anei hŏ. Mtâo mjâo jăk amâodah jhat? Leh anăn klei hlăp lañ, klei hơ̆k mơak mtâo mjâo jhat amâodah jăk? Dưi ngă amâodah amâo dưi ngă? Djŏ leh, mtâo mjâo jhat snăk, leh anăn klei hlăp lañ anăn phung drei đăm hlue ôh hŏ. Leh anăn ya klei hlăp lañ anăn? Anăn jing djŭp hăt, hlăp ênjin, mnăm piê, si ke, bi čăm, leh anăn khăp hlĕng game. Phung drei đăm ngă hlue klei anăn ôh hŏ. Phung adei ơi, klei čuăn ngă mơ̆ng grăp čô phung drei jing yuôm bhăn êdi yơh. Tơdah ngă hlue djŏ, drei srăng mâo boh jăk. Tơdah ngă hlue soh, drei srăng mă tŭ klei truh. Tui si phung adei mĭn, ƀuôn ala mtao mtâo mjâo djŏ mơh ƀuôn ala mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar phung drei dôk tui duah? Phung adei kăp ksiêm dlăng kdrêč knhal tuč čiăng dưi thâo klei čuên ruah găp kra amâodah ƀĭng găp mkăn ti djŏ ti soh hŏ. Ƀuăn lŏ tuôm hŏng jih jang phung adei hlăm hdră mđung rup tal tlâo hŏ. Amai Mrak siam sĭn lŏ kkuh kơ jih jang phung adei. Amai Mrak hơ̆k mơak êdi yơh kyuadah phung adei gĭr tui dlăng leh anăn hur har wĭt lač klei êmuh mơ̆ng Amai Mrak brei. Snăn ară anei, Amai Mrak srăng brei phung adei thâo klei wĭt lač hlăm kdrêč mdih hŏ. Klei tal sa, hlei khua ƀuôn ala mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar? Hlei phung adei? Anăn jing Khua Yang Yêsu. Klei êmuh tal dua, ya klei amâo jăk găp kra mâo? Klei amâo jăk anăn jing hiu mnêñ leh anăn hiu deh dăng găp. Klei êmuh tal tlâo, phung adei yăl dliê ƀiă êdi êma mta klei phung adei mĭn jing klei soh. Anăn msĕ si amâo gưt asăp amĭ ama, alah, hlăp game, bi êmut kơ găp, blŭ jhat kơ ƀĭng găp, leh anăn lu êdi mima yơh. Snăn ti tluôn anei tlâo klei êmuh kơ kdrêč tal dua. Klei êmuh tal sa, hlei pô hlue nao hŏng mtâo mjâo? Klei êmuh tal dua, phung adei yăl dliê ya klei hlăp lañ mâo hlăm ƀuôn mtâo mjâo? Phung adei hdơr mơh? Snei klei êmuh tal tlâo. Tui si phung adei mĭn, klei hlăp lañ anăn jăk hĕ amâodah amâo jăk? Dưi hĕ amâodah amâo dưi ngă? Phung adei ơi, čih bĕ klei wĭt lač phung adei mđung hlăm trang klei bi mni, amâodah gư̆ hlăm êlan ti gŭ anei êlâo 7 mmông tlam mgi. Čiăng wĭt lač klei êmuh Amai Mrak brei hŏ. Phung adei hdơr čih ênŭm anăn, djuê, thŭn kkiêng, leh anăn mrô iêu blŭ hŏ. Hlei wĭt lač djŏ leh anăn mŭt mkra jih jang klei êmuh hlăm tlâo kdrêč, srăng mâo mnơ̆ng siam sĭn Amai Mrak brei kơ phung adei hŏ. Kkuh kơ jih jang phung adei.